Houbung mite ho jouse, Pate Nikho chibai kahin bol in ahi. Pate Nikho iman diu toh lhonin, athutheng, Pathen thutheng iseina diuvin, Pa henga taona hin nei inge kate. Ngailutna sangpen a eingailu hingjing ka Pau Pathen, Pate Nikho thupi kahin sei ding toh lhonin, Pakai, nangma in eisop thenga eimangcha a, Pa ngailutna le jabolna sangtah kanei be cheh theina diuva kalungkot u eihonpeh diuva, Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Thuso kasimna a chun, USA a tukum 2021 kum a Father's Day a sum kisengdoh ding jat hi National Retail Federation kiti group hon survey bolnauva chun, tukum a hi asang mama jengin, pate chunga Pate Nikho a kiseng ding jat hi 20.1 billion US dollars hiding ahi atiuvin ahi. Kum chesa ho a jong amahon ana khol jiuva, dihchet chetna hi ana um ji ahin, ningkum a chun 17 billion dollars ahi atiuve. Hiche hi ipi a kimang ho chu ham iti ahile, USA gam pumpi a um hon pate thilpeh pe nom jouse in, thilpeh pehna ding, ahilouleh an neh khompi ding ham, car chohpeh nom loi, inmun chohpeh nom loi, khola pui nom ti ho, abona amaho hin ahin sen ding jat u hi ahin khol uva, ahin tahlang jiu ahi. Ingaito ahile, hichan geiya pate ngailutna musahna dinga akigot nau hi, pate a dingin thanop um lheh jeng inte ti tahsan aumin, hiche toh lhon a chun eiho jong hi iti ikigon u hinam? Tunin Pate Nikho ahung lhun ahi, Pathen in damna eipeh uva, ipa jong dama eikoipeh ahile, ipi ham ipa chunga ibol ding ti hi ikigel tah diu tahsan aumin. Chule hiche abana hin USA gam a abol bang chet u hin eihon kibol jou lou maithei ahi. Hijeng jongle Pate Nikho ahung lhun toh lhon a athupi pen chu ipi ham itile, pa ingailut nau, ijabol nau, ihinkho uva imusah diu pa hi athupi pen in ana lau hitin, ipate ho ngailutna hi ihinkho uva hin sumachal jing jeng ute, suhat ute ti pa chu tuchung Pate Nikho a ikitem nom nau ahi. Tuni a Pate Nikho thupi a inei diuvin, pate hi Pathen toh hina kikop ahiuve. Pate hi Pathen toh hina kikop ahiuve. A nature u hi akibang tampi tah aume ti chu ivet diu ahi. Ipi hile, amasatah in, ina sei jing sau hijongle, Pate Nikho hung kipat dan hi seikit u hitin, ajeh chu ngailutna sangtah a kona hung kipandoh thil hi, athusim hi isei chan in jong kitilkhouna aumin, achul thei poi, hijeh chun ana seikit u hitin, 1909, 1909 kum a hin, Sonora Smart Dodd kiti nu hi Washington a Spokane kiti mun a chun, ama hi kaikhomna khat na houin aga kai in ahile, hiche nikho hin nute nikho ana kimang in ahi. Pastor pan nute manlut dan le nute ngailut ding dan thu ho aban ban a ahin seina hin, aman vang alungsung gil a hin angailut tah apa hi ageldoh tan ahi. Apa hi amin William Jackson Smart akiti in, Sonora dinga anu hi naoneo pen agupna anei chunga hi ana thi ahitai. Sonora Dodd bouseh hi numei ahin, adang sese nga ho hi pasal hi soh kei uvin. Naosen ho, chapang neocha cha ho abon chakei u chun William Smart hin, ama hin ahinkho khah in, thildang boipi talou helin, ji jong nei kit talouvin, achate ana kiboipi in, hinkho lhum kei in amaho hi ahinkho khah tan ahi. Hitichun, amaho jouse abonchakeiyin pheilen banlen ahin soh in, thepna chihna ho abonchakeiyin pesoh keiyin, mi lolhing cheh ahin sohdoh tan ahi. Hiche chu agel in ahile, Sonora hin, nute nikho kiman bang hin, keipa penna nikho jong hi pate nikho in kimang le, ti hi alunggel ahung hitan ahi. Hiche toh lhon chun, thil ahin gongin akum kit 1910 kum ahin, ahin mang pan uvin ahi. Spokane mun mama a chun ahin mang pan uvin ahi. Phat ahung che, ahung che in amang amang jeng uvin. Hijongle, kum 62 vengveng ahung che nung ahin, 1972, 1972 kum ahin, government hetpeh hung hi in, gamsung pumpin aman dingin, hiche petna President Richard Nixon kitipa hin, USA gam pumpi a third Sunday June hi pate jabolna nikho a kimang ding ahi, tin phondohna ana nei tan ahi. Hiche hin, sottah nunga hitobang thil hung um ahi jeh hin, Sonora Smart Dodd kiti nu hi alungna achim mama jengin, ahinkho kipah mama jeng tan ahi. Hitichun kum gup jouvin, 1978 in ama jong hi ahinkho ana bei tai. Hitichun alhan chunga Sonora Smart Dodd, founder of Father's Day, tin thupi tah in akisun in, hichu gamsung pumpin jabolna anei in, tunin jong vannoi pumpin jabolna akinei in ahi. Hiche chu ngailutna neitah a, chanu khat in apa hetjingna dinga pa nikho kiti ahin phudoh a, vannoi pumpin iman dan u thusim abul chu ahin. Tun, ithupi uva chun lut kit leu hen, pate hi Pathen toh hina kikop ahiuve. Ahina kibang tamtah nei pate hi, ahina kibang tamtah um jongle li veu hitin, akhatna in pa tia kikou cheh ahi lhonin ahi. Bible a hin pa kiti hi mun tamtah aumin, KJV translation lui ahi toh lhonin, KJV a konin kahin ven ahile, 971 aumin, hiche 971 lah hin 200 vel hi Pathen Pa tia kikouna ahin ahi. Hitichun Pathen in jong amite in Pa tia akou diu hi adei in ahi. Eihon jong ipa ho Pa tin ikou uvin ahi. Anina in, Pathen chu eiho jouse le thil ijakai hung kondohna Pa ahi bangin, insunga dingin Pa kiti hi ijakai hung kondohna ahi. Pasal khat abanin aman ji ahin kipui ahile, abanin ama a konin cha ahung umin, cha a konin tu ahung umin, tuson gei ahung um thei in ahi. Pathen in Adam alim le amel a ana sema aban bana ahung pun bangin, tuni hin insung khat hung kipatna dinga hin pasal khat a konin aban banin ahung pungin ahi. Chule athumna dingin, Pathen hi phattheina jouse hung konna ahi bangin, insunga dingin mipa kiti jong hi phattheibohna hung konna pa ahi. Vetsahna dingin, Isaac in achapa Jacob chu phattheibohna jouse apen ahile, ama kipah thanom tah in ache tan, phattheibohna jouse achang tan. Khonungin ama phat chomlou khat, chomlou kah in ama hi gancha tamtah le ji le cha soh tamtah nei pumin ahung kile e ti akimun, khonung peh in ama a kona hin vana ahsi jat, leiset a neldi jat pha dingin Israel nampi hi ahung kisemdoh in ahi. Hiche phatthei aboh nikho hin, a upa Esau hin apa a kona phattheibohna chu achan nomin ahivangin, apa in phatthei aboh tapon, kap in apengin, Hepa, phatthei neiboh in, ati vang chun, apan aboh lou jeh chun phattheina achang tapon ahi. Pa kiti hi phattheibohna hung konna ahi. Chule alina dingin, Pathen hi achate a dinga kingaina songpi tobang, Zion molsang tobanga kingaina ahi bang chun, insung mite a dingin mipa hi kingaina ahin, kisonpi umpen ahin, ikichat tengle ilungmonna ahin, jan muthima jong lungmong sela jinu te ho, chate ho aum theinau mipa ahi. Hitichun tamtah lah a li bou ihin sei u ahin, Pathen le mipa kiti hin hina kibang anei tamtah aumin ahi. Hiche a kona hi ipi igel diu ham iti ahile, Pathen toh hina kikop ahi jeh hin, jite ho le chate hon Pathen ingailut ding banga chu ipau hi ingailut diu ahi. Pathen ijabol ding dol uva chu ipau hi ijabol diu angaiyin ahi. Bible jong mun tamtah a imu thei uvin, pa jabol ding dan, ahilouleh nu le pa jabol ding dan te ho hi akisei jingin ahi. Exodus bung 20 chang 12 na, thupeh 10 kipehna a jong akipeh in, Ephesi bung 6 chang 1 chang 2 na jong akipeh in ahi. Hiche lai a hin nu le pa hi ijabol ahile, gamsunga damsotna neiya, chule phattheiboh chan ding dan akimun ahi. Hichea akiseina ahin, inu le ipa ham, ahilouleh ipa ham khat chu aphatna achih ahile ja ding, aphat lou a ahile noise ding tina aumpon. Pha henlang pha hih jongle, ching henlang ching hih jongle, pa ahina jeh a chu ja ding dol ahi tina ahi. Hitobanga chu ijabol jenga ingailut jeng ahile phattheina ho jouse chu kichang ding ahi tina ahi. Chule akale lamin Bible changin jong asei kit in, Exodus 21 chang 15 na a chun, koi hijongle apa ham anu ham denga chu tha teitei ding ahi, atin ahi. Anu le apa jabol ho chu phattheiboh achan ding tobang chet a chun, anu apa denga, vo a, noise a jabol lou chu gaosap chang ding ahi, thi ding ahi, tin Bible a akimu kit in ahi. Hiche lai a hin Bible a kona thusim khat ivet diu deium kasah in, David le achate ni, achapa teni kikah thusim veu hitin, khat hin apa sei angaiyin, khat hin angaipon, amani chunga ipi lhung am ti ana veu hitin. David in cha tamtah anei jongle, aminthang cheh mi ni, Absalom, chule Solomon, amani kikah a hi ivet kah diuvin kahin lhengin ahi. Absalom hi mihat, mihoi, milen tah ahin, asam jong asauvin akong chan aphan, vet nom nom um mi khat ahi, akitin ahi. Ama hin phat khat hin, apa hi ahin noise tan, thangthimna ahin nei tan, chule alenggam hi ahin chu tan ahi. Alenggam ahin chuna chun asepai ho jouse jong alahpeh tan, ami ho jong alahpeh in, chuteng le aji ho jeng jong alahpeh in ahi. Hitichun khangitlouna jouse pumin Absalom hin apa hi tha dingin adel le, adel le in gal in akisatpi tan ahi. Gal akisat jeng vang u hin David apa hin ngailutna, lungsetna bukim selin alungset jing jengin, gal kondoh ding ho koma chun, gollhangpu vang chu nahin tha lou beh diu ahi, tin availhah jing jeng jin ahi. Hitichun, gal a kona hung vailhun seh u jongle agadong kit jin, gollhangpu Absalom chu itobang ahinam, agati cheh cheh jin ahi. Nikhat hi Absalom sakol in ahung lhai in ahile, sakol a hung lhaina hin, sakol mei akitun jang pet bang khun, ama sam jong hi kitung jang pet hidingin tahsan aumin, thing bah khat hin asam hi aman tan ahile, ama hi akikhai den tan ahi. Hichun Joab chule asepai hon adel lut un, ama hi athat tauvin ahi. Nilhah langin David in miho ana lamtona a chun, mihon kipah thanom tah in galjona chu ahin sam uvin ahung tauvin ahile, ama hi adip lha tuntun jing dingin tahsan aumin, tija tah in agadongin, ahile gollhangpu Absalom chu itobang hinam, tin agadong tan ahi. Hichun amahon ahin donbut uvin, Absalom ahin, asepai ho jouse hin abonchakeiyin kahin that gam tauve, atiuva chun ama hi alhulhop jengin, lainatah in chapang kan akap jengin ahi. Lainatah a akacheng lahna Bible chang kahin simdoh nomin, 2 Samuel bung 18 chang 33 na hi hin simdoh inge kating. Chuphat in lengpa chu adipdam behseh jengin kelkot phunga indan chungnunga chun akaldoh in akap tai. Ache pumpum in, O kachapa Absalom, kachapa, kachapa Absalom, nang khela kei kathi le iti ham, vo Absalom, kachapa, kachapa, atin ahi. Hichea akachenga kona jong hin muthei in aumin, chuchan geiya ama that ding kigong, alenggam lahpeh dinga kigong, aji ho, athaikem ho jeng jong suhset peh a, hitobang chagilou jeng jong chu apan angailutna hi neocha khatcha hi akempoi ti hi imu thei uvin ahi. Pa kiti ho lungchang, ngailutna lungchang hi David a kona hin tahlangin aumin ahi. Anina in Solomon, David hin ahinkho ahin atuppi pen chu Pathen houin theng loupi tah sahdoh ding ti ahin, ahivangin Pathen in thisan sohat ahi jeh chun nangin nasah lou ding, nachapa nang bana lenga hung pang penpen chun asah ding ahi, ana tin ahi. David in sana dangka, thing le song, houin a kimang ding jouse chu ana kholkhom in, ana holkhom sohkei in, athi ding konin achapa koma thulhahna thupi pentah ana peh chu, hiche Pathen houin theng sahdoh ding chu ahitan ahi. Chutoh lhon chun Solomon hin apa David thuhil amangin, hitichun Pathen agingin, leng ahin popo jong hin Pathen koma chihna akithum tan ahile, Pathen in, nangman haona le minthanna thum louhela, chihna nathum tah jeh hin, keiman chihna jong kapeh ding, haona jong, minthanna jong abonchakeiya kapeh ding nahi. Nangma masanga leng um jouse hin, nangma bana hung ding jouse jong, nang tobanga miching, nang tobanga mihao, nang tobanga mi minthang hi hung um lou hel ding ahitai, tin Pathen in phatthei ana boh in ahi. Hitichun Solomon in jong aleng vaipoh sunga hin gelkhohna neitah in apa lungtup, hiche houin theng chu loupi tah in asadoh in, apa lungtup molso jong ahin, Pathen lung kipasah jong ahin, ama hi phattheibohna chang, vannoiya mi minthang pentah chu ahung soh tan ahi. Pa a kona phattheibohna chang, chuteng le pa a kona gaosapna chang, pa khat na kona mi ni imu tauvin ahi. Chule Bible a kona hin, chate ho a kona hin pa hi loupina achang e ti hi Bible mun tamtah a kimu in, Isaac jal in Abraham hi Moriah lhang chunga chun maicham a ato dinga chun Isaac thunun jal chun Abraham hi tahsanna mipa, chuteng le Pathen golpa hina chu ahung chang thei in ahi. Abanin Jephthah chanu jal hin Jephthah hi Pakai angsunga akitepna molsopa, pa minthang tah, pa loupi tah ahung kisoh tan ahi. Chule aji achate ho jal in Noah hi kong suidohpa, chuteng le mi tamtah in nuisat jongle aji achan atosotna kum 100 lampi hi kong ahin sui uva, aphat kitoh chetna twisang ahung letna, akong hi man thei a hung umdoh a, Noah jal a a inkote jong hinga, chuteng le ama jal a gancha jouse jong huhdoh a um a, chuteng le Pathen toh kihou a kitepna sem mipa khat chu ahung sohdoh in ahi. Chate ho le jite jal a hin pa hi loupina achang e ti imu uvin ahi. Tuni hin eihon jong ngaito hitin, ipate ho hi aphat mana ja ding hilouvin, Aphatlou mana chu noise ding hilouvin, pa dinmun achan tah jeh hin, Pathen toh dinmun kikop ahi tah jeh hin, ija diu, ingailut diu, athua inun diu ahi. Hitia chu eihon inja bol teng uva ahile, amaho hi achamchama hung loupi jeng diu ahi, hung thupi jeng diu ahi. Naote ho khat vetjui thei tah, nu le pa jabolna lama, amin chu Heboi akitin, amin chom ahin. Ama hin, anu le apa hi nilhah seh le hin, akeng hon hi tuilumin asilpeh jin, kongtong adomdoh jin, khat teni atou ji lhonin, khat khat nin. Tichun kongtong sunga chun tuilumin akeng hon asilpeh in, asil chai teng le atheh got set peh in, kipah tah in lupna lam akijot ji lhonin ahi. Nu le pa hitobang chun ahin jen in ahin chasah in, nu le pa dammo teng le an ngol in taona in apangin, hapta khat cheng an angolna jong ana umin ahi. Hitichun phattheina nasatah ama jong ahung changin, ji phatah akimun, Pathen lenggam natong, Pathen thuhetna lama sangtah khat toh akichengin, South India langa Bible College thupi tah khat na lamkai alen loiyin apangin. Chuteng le aman jong lekha asunin, ama lekha sut hi, ama lekha sem hi South India school tamtah, Christian school tamtah in syllabus a apansah uvin ahi akitin. Pathen lenggam, anupa a Pathen lenggam natong thupi tah ahi lhon tan ahi. Iga ngaito ahile tuni hin phattheibohna hung konna ipate ho, inu ipate ho hi eihon ikibol phat uva ahile eiho jal a amaho jong loupi diu, amaho jal a eiho jong phattheiboh hi ichan diu ahi. Tunin inu ipate ho hi, ahilou ahile ipa ijabolna jal a chu eima phattheiboh ichan ding ahi. Tuni hin nangma jal a napa hi itobang mipa naso ding ham? Tuni hin ama phat le phat lou, ama set le set lou akingam louvin, jabol phot phot u hitin, ngailu phot phot leu hen. Hiche jal a chu ama hi choisang a hung um ding ahi. Pathen toh hina kikop khat ahi jeh chun, eihon ijabol uva ahile Pathen jabol ihiuvin, Pathen lunglhai ding ahi, Pathen phatthei eiboh diu ahi. Hijeh chun tuni hin pate nikho ahi talhon hin, tukum a kona hin hatjo cheh in pa jabolna ngailutna hi inei soh kei uva hatah a pan ilah diuvin Pakai minin ikitem nom uvin, jite ho jouse le chate ho jouse pa ngailutna natong be cheh dingin, chule phattheibohna tamtah chang dingin Pa Pathen in phatthei eiboh soh kei tauhen.